tere kõigile Seiklusmaa TV vaatajatele. Käes on tuur Eesti teine päev ja mess on täies hoos. Mis on esimene seiklus, mis teil tuleb meelde, kui te mõtlete Ida-Virumaa peale? See oli küll nüüd hea. Meeldib hästi looduses käia, seal on hästi ilus loodus, Iisakul on hästi ilus park või looduskaitseala, seal on hästi huvitav käia, mulle väga meeldib. Ma peaks ütlema, et loomulikult Kiviõli kohe esimese märksõnana hakkab niimoodi tulema. Kaevandada näiteks kuskil maal. Kaevandusmuuseum võib-olla tulebki meelde. Mängida. Ma olen seal selles muuseumis käinud, seal oli väga palju seiklusi. Ronimine. Kiviõli seikluspark. Võib-olla õhuseiklus. Midagi, mida saab õhus teha. Ja võib-olla midagi ka vees. Ja siis tulevad ka lõbustuspargid. No seal peab midagi põnevat toimuma ja midagi ootamatut. Lõbus, tore, lapsesõbralik. Ida-Virumaaga tuleb mul esimese seiklusena meelde see maasturiretk, mida Imre Poom teeb. Aga võib-olla isegi nagu tõeline avastamata pärl võiks olla ikkagi Aidu. Kohtla-Järve. Aidu karjäär. Laste unistused. Esimene seikluslik asi on see, kus saab ronida ja kukkuda. Sõita ralliautoga. Mida te tahaksite teha peale pikka päeva seiklemist? Puhata. Toila spa. Puhata Toilas. Võib-olla kuhugi minna sööma või ujuma või siis magama, kui olen väga väsinud. No siis tahaks lõõgastuda. Ja ma arvan, et Ida-Virumaal on selleks ka võimalusi olemas kindlasti. Ma arvan, ma olen Soomest pärit ikka sauna minna. Tellis magada. No tahaks söömas käia ja siis koju minna. Sooviksin vedeleda Toila spaas. Puhata. Spaasse minna. Magada. Vaadata televiisorist saateid ja puhata diivanis. Näiteks päevitada. Tegelikult tahaks väga hästi õhtust süüa kõigile. Mitte midagi muud, et siis alles tulevad kõik muud mõtted, kui oled hästi söönud. Messipäev 2 on nüüd lõppemas ning me ootame teid homme jälle siia. Ärge unustage seda videot jagada selleks, et võita väga lahedaid auhindu ning näeme homme. Peace out! Ma kuulsin raadiost ja telekast, et Ida-Virumaa on nüüd seiklusmaa, nii et ma kindlasti lähen sinna seiklema.